A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co stary smaruje wazeliną, czego Ziga szuka po piwnicach i jaki jest ulubiony szpil dyrektora radia. Dajcie szłapa w górę, zasubskrybujcie ten kanał i zapraszam do odcinka. Siemanko, tutaj Erik i w poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że każdy w tym mieście zna mojego fatra i no nie jo. Dzisiaj cisnemy dalej do starego lidera, potem pójdziemy do następnego miasta, czyli do Mysłowic. Mam nadzieję, że tam będą gryfne synki i frele, bo na razie zbyt mądrych hopów i freli to jak nie spotkał. Jeszcze kukniemy na nasze pokemony. Kotek jak kotek może żreć myszy. Porfiter jest wszystko żerny. Świniok jeszcze mi nie wonio trufli, ale to się zmieni. Tej Kamola coś mi fanzoli o farszu do pierogów. A Hołak jest naszą ostatnią dyską ratunku, jak się wszystko spartoli. A i nie wiem po co tego kunia trzymam, ale dopóki daje rada, to go bierzemy. Bo obejrzymy co tu jeszcze pisze. Gym liderem jest... I co, on śpi tam czy co? Albo może to są pryce polo? Chyba, że to są pryncypałki. Oby to były pryncypałki. Siemano, dawać mi wafle. O, pieruna, nie, to jest lodziarnia. Ale tu piździ, pieruna. Ty hopie, kaj jest ogrzewanie. Siemano, na prajsa go domu skeneru smak kwacz, bo ten pierun nawet na ogrzewaniu i gazie oszczędza. No jak teraz prąd poszedł tak do góry, to się nie dziwię, ale żeby ludzie to pluli lodem i to dosłownie... Ty hopie, co ty tu... Te Roland, te... Roland, ty hopie, ale ty po lodzie jeździsz na desce? Co ty gadasz, hopie? Już nie mieli co w wypożyczalni ci dawać i powiedzieli, żebyś wziął cokolwiek, ja? O pieruna, co to jest za foka? I kolejny Pokémon, który mi pokazuje ino jęzor, ty. Co wy macie z tymi jęzorami? O pieruna, taki to jest mors. Jak tu tak piździ, no to się nie dziwia, że wy to morsujecie. Pieruna zaś pokonał moje foczki, a tak je niedawno wyrwał. Opie, nawet nie chcę wiedzieć skądś ty wyrwał te foki. Siemanko, zektuję, bo Price jest mistrzem robienia lodów. Ty, a nawet lepszy od ciebie, ja? Co? Co? To kurde nie wierzę. Ty, czy ktoś wam wypożyczył łyżwy na lody, czy wy nie wiecie na czym się na lodzie jeździ? Tatera na nartach jeździ, te. Ja nie wiem, Józek myślę, że tu już jest normalny gym, ale Józek się nie rozczarował. Ui. Siemanko, chcesz zjechać ze mną na nartach? To jest zjazd, to ja zaraz będę miał, jak jestem tu trochę posiedzę z wami i was posłucham. O pieruna, co to jest? To jest Mr. Popo z Dragon Balla, co to ma być? Ha? Skąd wy macie te Pokemony? Coś ty swoja uma wystawiła do walki, proszę cię. Kiedy makijażystce i puder wysypie na łeb. Opie, jestem Douglas. A to ty żeś ten sklep założył, ja? Douglasa. No nie, znowu ta małże pieruna, kolejny co mi jęzor pokazuje. O pieruna, jakie to jest szpetne, tak to wygląda dół mojej umy. Ty siemano, widziałeś mojego fatra? A, witaj Kamilku. Ty, ale to jest Erich, a nie Kamil. Dawno ci nie było, Kamilku. Przyniosłeś tą wazelinę, o którą cię prosiłem? Co? Bo mi się do mojej kryki skończyła. Ty chłopie, a dziś nie jest za stary na to? A, do takiej kryki, ja? Nie, to nie mam, ale chłopie, że nie jest Kamilek. Kamilku, tak nie godej do mnie. Iruna nie, że stary z kryką to jest moskleroza. Co to jest? O Jezu, chłopie, co to jest za włochata świnia? Te kiedyś ty to szczykł. To ja wiem, że w tym mieście nie macie fryzjera, ale no bez przesady. A, pokonałeś mnie, Kamilku, ale wazeliny dalej mi nie dałeś. Chłopie, ty nie chcesz, żebym ci dał wazelina, wiesz? Dobra, tak jest Kamilek. Gody mi jest fater od Ericha. A, pamiętam go. Silny trener jest z niego. Pamiętam, że coś mi fanzolił, że poleciał do Kanto, bo tam jest embargo na fajki. Tak, kiedy to było? Ło, hopie, tego najstarsi górale nie pamiętają. Chłopie, ja widzę, że ty nie pamiętasz, co było wczoraj. O, witaj Kamilku, przyszedłeś z moją wazeliną. Dobra, nie widać, że nie ma co z tobą gadać. Erik, słuchaj, w Golden Road City coś się dziwnego dzieje. Jedź tam, bo jakaś plaga szczurów opanowało to miasto. Chłopie, trzeba było kanalizację tam ogarnąć. Ten gang szczurów napadł na wieżę radiową. I co, chcą przesyłać transmisję z szczurami, czy o co chodzi? Opie, idź im pomóż, to dostaniesz taki bal, kiedy żaden Pokémon ci nie ucieknie. No dobra, pojadę tam i poszukam, zobaczę co i jak. Pieruna, wszystko znowu trzeba za nich załatwić. Ja chcieć do Mysłowic, ale będę musieli trochę poczekać. No jakieś pieruńskie szczury znowu napadły na miasto. No i co je? Żadnych szczurów nie ma. Co on fanzoli? Elm, jak cię chyca, chłopie, to ty będziesz furgą, że obejrzysz twojego fatara w niebie. O pieruna, rzeczywiście. Co wy tu robicie? Koniec tego radia. Zaczniemy od radia, a skończymy na telewizorach. O chłopie, to macie niezły biznesplan, naprawdę, gratuluję wam. Jak widać, jego fater nie skończył na telewizorze, hych. Jaka ta frela od zagadek, Pieruna? Nie ma, są inne szczury. Pieruna, co to za szczur? To szczurobubr, hopie. Mamy nawet dyrektora w swoim posiadaniu. Ja mam ministra skarbów, na pewno. O Pieruna, to jest ten różowy balon. Dobrze, że nie ewoluował, bo byśmy mieli kolejna wieża. O Pieruna, to jest wyewoluowana teściowo. Pieruna, i lub myszę, no nie mogę.
Ale ci jest głupi, nie dość, że rano to chopia, żeś do budynku z 2 lub myszami przy los i ty mi gadasz, że to jest zawarte te. Bo nie znowu te żigi. Chopie, ty na sorię, jak żeś coś takiego wyżygał. Jezus Maria. Chopia, wiele ty żeś kiślu zjadł, a podobno to tylko woda. Te się ma, tobie też nie pasuje tu. Ej, chopie, tu pracuje ci, te szczury przejęły całe radio. Nie mogę swojego ulubionego Zenka słuchać. Ja na twoim miejscu bych się nie przyznawał i cieszył się, że jeszcze żyjesz. O kurde, te. Co to za bracia syjamscy? Co to ma być, te? To są najdziwniejsze bombony na choinka, jak Ozek widział. Siemano, przejęliśmy całe radio. Ja, ty na pewno sam żeś przejął, jak żeś ślepy. Szczury to nasza potęga. Ja na pewno. Wy chyba żrecie te szczury, dlatego żeście są ślepi. Opieru na tej, ja widzę, co jest za ścianą. Ja się chyba nawąchał znowu tych żygów, albo zaś zjadł szczura. Co to ma być? Kurde, te, co to ma być, hopie? Mój pies przewodnik. Hopie, to jest porcelana, co ty godasz, te? Ten hałok mnie tu doprowadził. I widzę, jak żeś wysoko zaszedł, brawo. Ej, przyszedłeś uratować, ja? Piesek jest Impostorem. Ty, ale my w Among Us nie grumy. Co? Ty, bo zaraz cię wyciepna przez śluza. Ty fanzolisz. Prawdziwy dyrektor jest ukryty. Wentylacji, ja? Nie, co ty godasz? Opie, bo zaraz pójdę do stołu i zrobimy głosowanie. Skończ fanzolić i pokaż, co umiesz. Opieru na ciebie, to ciebie już oblali denaturatem? Nie, sam se wszystko wyzar. To chyba 2 chłopów już ci podpija z banioka, bo już oślepli. Ty też masz te syjemskie bąki, ja? Opie, ale to jeszcze nie wilio, żebyś ty bombonami cię powymie. A hopie, święta to są cały rok. Ja, widzę, że ty świętujesz cały róg. Prawdziwy dyrektor jest pochowany pod marketem. Jak to pochowany? Czy schowany? Ja na pewno, ja tam wlezę, a tam będzie zapiło jakimś kojfniętym hopem. Nie, hopie, on żyje. A jak nie, to tu wrócę, uwyżej się. To się, man, jak tu się włazić do piwnicy, bo chcę kotki obejrzeć. No windą, baranie, a jak myślisz? Dziękuję bardzo. To się, man, widziałeś takiego kojfniętego hopa, co tu leży? Co? Jak się włazi niżej? Niżej to musisz iść do takiej małej chaty. Ja, dzięki. I znowu musimy iść do tego Need for Speeda. Ej, siema, nie. Dobra, dobra. No entry. A Jezek jest Erik, więc mogę wejść. A siemanko. Widzę, że też sznupiesz po pewnicach. Chłopie, ja szukam dyrektora, bo podobno on potrafił wygrać w Among Us. Co? Nie szukasz tu kotków ani gorzoły? Nie, chłopie, ja mam co robić w życiu, wiesz? Dobra, dawno żeśmy się nie widzieli, pokaż co potrafisz. Ja, ta szłapa już ci nie zdrętwiała? Powiem ci, prędzej mój kot się puści z hałokiem, niż ty puścisz to jojo. Widzę, żeś przyniósł otwieracz do piwa, czyli żeś jest przygotowany na fire i też zbierasz magnesy. Ciebie dalej nawiedzałem beboki, no i słusznie. O kurde, jak ci ten chwast wyrósł. Jeruna, z taką szyją to ci muszę gardiny wieszać. Hałok spal to, pierunie. Pierunie, znowu żeś mnie pokonał. Jednak pielęgnacja chwastów to nie jest moja mocna strona. Dobra, pitam stąd, bo leca do Mysłowic po ostatnią odznaka. A ty się baw z tymi fanatykami szczurów. Ty, co ty tu robisz? Pisało no entry. Ale to jest Erich. Ty debilu, znaczy, że nie wolno wleźć, że tu nikomu nie wolno włazić. Widzisz, co jest tak jakoś w los. Tej hopie i co? Tej hopie ty jest strażnikiem tego ja i hopie i masz szczura, Dobra, kotek, zeżrij go. Już moje koty nie będą głodne łaziły. A, siemanko. Słyszałem, jak grozisz mojemu fatrowi. Jest synem od tego zielonego hopa, co robił Biba w Bebok City. No jest taki puklep, to cię będą wyciągarką prostować. O nie, ma hałka na kota. Zobaczysz, jeszcze pomszczę mojego fatra. Takim małym hałokiem to na pewno. Dobra, z ich wyluz stamtąd. Kaje dyrektorę się pytam. Ty się mogę, potem możesz przegrał w Among Us. Co? Hopie, wyłazisz stąd, ja nie mam czasu, muszę iść szukać mojego fatra, a nie się szczurami zajmować u was. Ja, tylko że ich szef jest jeszcze wyżej w tym radiu. Musisz iść i go stamtąd wyciepnąć. Spoko. Dobra, chłopcy i fryle, to by było na tyle dzisiaj. Następnym razem wyczyścimy te szczury z radia i pocisnemy do Mysłowic. Po ostatnią odznaka, bo musimy dojść do Kanto, w końcu wywoniać. Kaj mój fater fajeruje. Dzięki, żeście byli, dajcie szłapa w górę, subskrypcja i do następnego, na razie.